Maka Yang Hpyen Yen dabang kaw htinggaw hkun jan gaw malu masha dum hprut ai lam nga ai majaw, dabang komiti kaw na lusha hprai jaw nga ai lam, machut nna karum n chyum n du ai aten na wa yang grau nna yakak wa na masa rai nga ai lam dabang komiti kaw na chye lu ai. Ya aten malu masha dum hprut nna dabang komiti de karum hpyi wa ai htinggaw ni hpe lawk salang ni kawn jep joi ai hte dabang komiti kaw nna mai byin ai hku n-gu hparan jaw ai lam nga ai hpe chye lu ai. Malu masha karum n tum gaw lai wa sai 2020 ning htum maga kaw nna n du mat ai re lam hte, malu masha dum hprut ai lam hte seng nna, lakawn lanawn ginjaw rung de tang madun da ai lam nga ai rai tim, hpa htang shana ai lam garai n nga ai nga nna, dabang komiti salang langai tsun ai. 2020 htum wa maga de, sa jaw da lata rai sai ya, April praw du hkra gaw grai n du ga nga rai maw, ya sa jaw da kaw na, buri 10 jan dang mai nga mai dai hpe, ya nan la la nan hpa n sha sai ni, sa hpyi sha wa yang, pye ngai hkawng garan jaw rai na dai hku, grai nan yak ai ni hpe gaw, lawk salang ni hpe mung jep joi shangun di na, kaja wa nan yak hkak ai rai nga kun ngu, hkan sagawn ju rai na ma, kaja wa nan yak hkak hkrum ai ni hpe gaw, dai hku pye ngai hkawng garan jaw rai na, mai byin ai hku shalai nga ga ai. Dabang komiti hku nna mung, karum n tum madu ni hte lakawn lanawn hpe shana ai lam nga ai rai tim, hpyen masa mung masa grau nna, yak hkak wa ai chyen re majaw, hkrun lam ni pat wa nna, malu masha aten na na yak hkak wa na hpe myit tsang ai lam ya na zawn matut tsun ai. Madung gaw ndai malu masha rai nga law, ya anhte makau grup yin hta mung, ndai majan hpa rai sha shagu bai ngoi wa rai gaw, anhte hpyen yen masha mung shawa ni mung, madung hku na gaw, gade n de na lam pat mat yang gaw, lusha n lu mat na, mi na hta grau jam jaw de du wa na dai hpe myit tsang nga ga ai. Maka Yang Hpyen dabang hta mung shawa marai 2000 jan shanu nga ai dabang rai nna, KBC karum n tum uhpung uhpawng ni gaw malu masha hpe madung karum madi shadaw ya nga ai re hte, Metta karum n tum hpung ni kawn mung karum n tum jaw nga ai dabang re hpe na chye lu ai.